hear about your plans. Just give me the bottom line, kid. Don't tell me what you could have done or what you should have done. Tell me what you already did. Tell me what you already did. I need results, I need straight answers. Plátano Chiapas. Hey, vamos al parque a jugar. Estaría bien, ¿eh? A ver, deja checo el clima. Vamos a verlo. Buenas tardes, estamos aquí grabando el tornado de Ensenada. Como podemos ver, una casa fue arrasada por el tornado. Ay, tu tornado es de puras mentiras. No es recomendable que salgan afuera, no. Creo que no se va a poder. Ya sé.